Ammor Jununir ki mehénnot, jihad goijjé dine raite cúnar Arkanot. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja ar ebbar házir óiyi. Aijja 7 tarík, 7 mac, 2025. Arkanor bútore beca beci zor tuan ónor zoriya beca beci kessú Ruáingga cócombottí ókkol beca beci luksonor hoódde iínor babote Mog bagir torfóttun din bodin Ruáinggar uore hámla gorí aiyédde iínor babote yó hoiyúm. Ar iín babote kessú bidecór hóbor loiyóre yó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Óilla sátor modde beca beci zor ókkol donor zoriya beca beci faní ókkol uçíyore maincór gór duar zaga zobin íngilla ziín niki ál kiti ókkol goijjé de asé, iín beca beci luksan ói giyé goi. Ar manúic ókkolotte din bodin híngilla hána fina loiyóre tofolif ónor zoriya beca beci lori nofarér zor tuanor modde. Ar ikkáile Mog bagi ókkole din bodin Ruáinggare hámla gorédde yíanolla buliyóre Ruáingga ókkol honó zagar ikká zaibálla buli honó mouka nái. Ar beca beci faní uçíyore gór duar ókkol báis uçíyore zargói hoódde yíanore yó zana giyé. Ar yar baade Busidongor ziyán niki híngilla ziyán niki Aliyongor Kaijjáppar hoódde zaga yíanottún ekkán dhoóñr hál asé, hál yíanor modde tinnúa mora lac faiyé dé íngilla yó uggúa Ruáinggaye RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Ar íngilla mora iín hontú aiccé, hontú nuaiyé, íngilla Ruáingga fuain buli hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar íngilla din niki din bodin Mog bagi ókkole Yonshóngor eçe híngilla din bodin nemrem ókkol ziín niki accíl de asé iínore ítarar torfóttun íngilla tará din bodin híngilla hámla ókkol ór hoódde yíanore yó zana giyé. Ar íngilla Morkudda Bormá nobonor zoriya tarár dormiyanor modde beca beci larái ókkol óiye. Ziín niki híngilla Mog bagi ókkole ar Mondu Busidongor modde beca beci hámla gorónor zoriya Musolmanore nattefaki zulum gorédde yíanor modde Ruáingga ókkol zaga honó zaga zaibálla buliyóre honó taráttu mouka nái dé yíanore yó zana giyé. Ar beca beci híngilla Ruáingga ókkol Bangladecór uzu aibálla buliyóre ze plan loiyé, onorá decóttu sáriyoré aiyódde yíanor modde onorá beca beci onorár kualor modde onorá gíla ful maribá. Kiyólla hoilé tuáñra dec bari, tuáñra gór bari, tuáñra zaga zobin eriyóre tuáñra eçe aidór goddé ói tákile muúmikká tuáñrálla ekkán hótara óit fare buli hoiyóre íngilla kessú siyasi gorédde báiyainde hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziyán niki híngilla Fuimalir íngilla ziyán niki Busidongor lamattú Fuimalir íngilla Barizafara hoódde ekkán zagar modde uggúa Hácim, Muhámmod Hácim, íte Ruáinggar uggúa bodda zalem dalal, ar ítar torfóttun Ruáingga fuain íngilla Mog bagit góille dé híngilla sóbo manúic ókkol loiyóre íngilla ziyán niki Barizafara zibá niki Nunnahár buli hoó, íbaré raitta híngilla noóiya enzam diyóre, íngilla nattefaki zulum goríyoré, becadiyar íbaré zulum goittó góille dé héçe, hé thaimot dé maiyafua guzori uiththé. Guzori uçónor zoriya maiyafua íbaré íngilla adduwá Mog bagir fuainde híngilla ítarar íbaré guli dóriyoré, íbaré beca beci rep zulum goijjé buli hoiyóre, tarár femilir membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla Mog bagi ókkole ziyán niki Busidong Tarikuwar, íngilla Dhaktor Bocíror ziyán niki hospital accíl dé asé, yíanor modde tará gáñthi saippá estemal gorédde hoódde yíanore yó zana giyé. Ar íngilla ziín niki Musolman ókkol, íngilla Tarikuwa loiyóre, híngilla Musolman ókkol aibálla buliyóre, hítara hái nofaré, Mog ókkol aái fare, ar ítara híyan modde gáñthi bainne fán goríyoré, ítara yíanoré estemal goríyoré, ar zibá niki Dhaktor Bocír asé, ítararé medikal yíanottún sáf goríyoré duñrai félaiyé dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Aró ítarar torfóttun becá bicí Mog bagi ókkolé ítarar gáñthi saippá estemal goríyoré din bodin híngila taráre hána fina dabai cúk goríbolla buli ítararé honó mouka noder Ruáingga ókkolóre. Yárbaade ziyán niki Ruáingga dong, éçe bútore Ruáingga ókkol asé dé ítararé ar becá bicí Mog ókkolé kissú Mogor fuain ókkolé gair koumi goríyoré íngila becá-becí galari fózzat ókkol maramari goríbolla bóliyoré Moge hórtal goríbolla furafur ekcon lodde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. RSO dormiyanor modé dua Mog bagir dormiyanor modé aijja becá-becí hámla solér, onorá decóttiya bái boináin becá-becí dua goró. Yaror fuain Nobi Húsonor gurup zedún niki asé, tará yó mukabalar modé foijjé hoódde, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Íngila becá-becí Ruáingga bái boináin, onorá becá-becí dua goró. Kiyólla bóli hoilé Ruáinggar mujahid ókkol din bodin íngila zor tuanor modé, íngila zor boiyaror modé, becá-becí Mog bagir loiyóre, ar din bodin larái gorát asé dé yíanor modé, añára Ruáingga fuain, zibá ógoi añáráttu honó dol no, añáráttu zibá ógoi añáráttu honó nolager, zibáye larái gorér, ziyán gorér yían añáráttun hámaha huá foribó, añára Ruáinggar fuain dé tollá, añára Ruáingga mujahid. RSO ók, ARSA ók, Islam Mahazor, Nobi Húson ók, añáráttu honó forók nái, añára beggín bái dé tollá bóliyoré añára ettefakor sáte Ruáingga ókkolé mujahid boni faijjé dé yíanottú añára lak lak cúkuriya. Ar íngila Bormar terrorist Mog bagi ókkol loiyóre din bodin hámla gorí aibó dé héçe bútore becadi ar íngila kissú Mog bagi ókkol mora giyé bóli hoiyóre híngila kissú báiyain dé íngila WhatsApp or modé duñrat diyó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki RSA ye ar íngila Mog bagiré húciyari diyé dé, tuáñra larái gorá foredde óile añára loiyóre larái goró goi, tuáñra pablik loiyóre zodi se tuáñra mukabala goródde ói tákile, tuáñrare honóttor modé sári nodiyum bóli hoiyóre RSA r torfóttu zuab diyé dé, yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade Mog bagi ókkolé din bodin íngila Ruáingga pablikor uore hámla gorédde, íngila kissú lot fa zar. Decóttiya bái boináin, onorá Mog bagi 50 zon aiccé, tuáñra muúmikká hozaiba, ar íngila zodi nofaródde óile Ruáinggar mujahid ókkol loiyóre dhakaiyóre tuáñra ítarar loi mukabala goró. Ítararé honóttor modé sári nodiyó. Kiyólla hoilé muúmikká hálot becá-becí hóraf óit fare dé yíanolla bóliyoré. Ar yar baade Bangladecór modé ziín niki íngila Awami Ligor íngila kissú manúic ókkolé BNP r hókumotolla yó dhimán uggúa gorí aiyér. Ar dhimán uggúa becá-becí Awami Ligor torfóttu protest goríbolla bóliyoré, BNP r hókumot boni aitó nodibálla bóliyoré, ar íngila Awami Lig ókkolé becá-becí Bangladecór modé hórtal goríbar acá asé bóli hoiyóre, íngila kissú Awami Ligor neta ókkolé hoódde yó zanai giyé. Íngila zibá niki Cék Hasina bí asé, ibá Indiyar modé zonor doriya Bangladecór modé zedún niki Awami Lig ókkol asé, ar íngila netagari goijjé dé asé, iínoré BNP r hókumotor torfóttun taakiyot goríyoré, ar ítararé furafur dóriyoré ekcon loi zaibolla bóliyoré ham ókkol goijjé dé yíanor modé furafur íngila BNP r hókumote íngila aiyóre Awami Ligoré íngila sáf gorí faijjé dé, yíanor modé becá-becí híngila kissú siyasi goré dé, íngila Háleda Ziyar torfóttun cúkuriya goijjé dé, yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar íbaré íngila Cék Hasina bíre muúmikká Indiyattún, híngila duniyaittún íbaré dóriyoré cáñda di zaibolla bóliyoré BNP r hókumotor torfóttun talac gorí zaibar acá asé bóli hoiyóre yó íngila hoódde yó zanai giyé. Ar yar baade kissú Mog ókkolé híngila Bangladecór modé protest goríbolla bóliyoré duniyair uddúa miliyoré, Amerikar uddúa fúañti sáñt loiyoré Bangladecór modé íngila BNP r hókumote Mog bagi ókkolóre din bodin zulúm gorí aiyér, ar íngila din bodin gáñthi ókkol mari aiyér, oparecon solonor doriya becá-becí añára fahár elakat táki dé Mog ókkolóttun íngila Bangladecór armir zoriya añárattún becá-becí dhor lager bóli hoiyóre yó Mog bagi hélaf goríyoré Mog bagi ókkolé tulédde yíanoré yó zanai giyé. Bangladecór hókumote íngila honóttor modé fózzatoré goríbolla nosá, kiyólla hoilé Bangladecór hókumot loiyoré Mog bagi ókkolé Bangladecór hókumotor torfóttu hók magedde yíanolla bóliyoré ítara honó edecí noó. Íin hoóde fahár elaka, íin hoóde Bormaiya koum, oinno oinno decór Mog ókkol. Toi Bangladecór sazan gorí Bangladecóttun hók magedde óile, íin honóttor modé kobul no há. Yíanolla bóliyoré muúmikká Bangladecór hókumotor torfóttun muúmikká toiyari taráre dóri ekcon loi zaibollá yíano taakid goríbar acá asé bóli hoiyóre yó kessú midiya ókkolor lekédde héntu zana giyé. Ar yar baade ziín niki híngilla Malaysiar Anwar Ibrahim loiyóre ar zibá Prime Minister Datin loiyóre tarár dormiyanor modde Japanor zibá niki híngilla Prime Minister asé, itarár dormiyanor modde yó Rohingyar babote, Rohingyare solla mocára ar híngilla modot gora dibollá bóliyoré Rohingya solla mocára goijjé dé héntu zana giyé. Ar Rohingyare nizor decór modde loi zaibollá bóliyoré muúmikká Bangladecór Prime Minister Daktor Yunuse Japanor uddá loi, Malaysiar Anwar Ibrahimor uddá loi, híngilla Cinar uddá loi, Bormar uddá mataiyóre Rohingyar koumor din bodin hóraf ói aiyér. Ar Rohingyare Bormattún tarár hókkan, tarár citizen, tarár right loiyóre, tarár decór modde tará wafes keéngoillé firi zai faribóu dé, yíanor babote Japanor Prime Minister uddá loiyóre, híngilla Bangladec uddá loi, tará beggúlune híngilla discuss goríyoré, Rohingyar mosolla yíanoré hál goríbollá bóliyoré, din bodin híngilla zulum gorédde, íinoré basai loibollá bóliyoré, ar tarár decór modde taráre firai zai faribólla bóli, muúmikká ham ókkol gorí zaibor acá asé dé yíanoré yó sáf gorí zana giyé. Aró yar baade Japanor Prime Minister e hoódde, añára Rohingyar mosolla yíanoré cáñgorité INGO UNHCR, 44 Right UNHCR torfóttun híngilla duniyare international modde buzáiyoré, híngilla duniyare ham goríbollá muúmikká tará kibáfe Arkanor modde zai fare dé, ítara híngilla ziín niki hóraf manúic dhái ókkol asé, ar Bormar bútore Arkan Army loiyóre híngilla totaluk goré dé, híngilla kessú zati ókkoloré yó híngilla Arkanor modde foóñsa diya no zaibóu bóliyoré híngilla Japanor Prime Minister e Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusoré híngilla hotá hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Muúmikká híngilla ziín niki Arkan Army loiyóre mukabala ar híngilla totaluk gorédde óile taráre honóttor diya no